السلام عليكم. في الفيديو هذه ان شاء الله باش نشوفوا comment réécrire les URL dans notre site web. Donc tout d'abord باش نمشي للdocumentation officielle du framework WP MVC. Donc عندنا rubrique هنا routing. Donc هنا d'après ce framework là معناها عنده des routes prédéfinies في الفريمورك. Par exemple, lorsqu'on tape un nom de contrôleur, automatiquement le WP MVC il va chercher une méthode qui s'appelle index dans ce contrôleur-là. Donc, un exemple, tu tapes le nom du contrôleur student, juste le nom du contrôleur. Qu'est-ce qu'il a fait? Il a affiché la liste des étudiants. Réellement, ايش عمل هو ال WPMVC. Donc الروتور نتاعنا قرا الURL. لقى فيها une demande d'un contrôleur. Donc d'après la documentation قال لك إذا كان تابي nom de contrôleur, automatiquement il va chercher une méthode qui s'appelle index dans ce contrôleur là. Donc ديما الURL نتاعنا en général متكونة من اسم contrôleur واكسيون. كي ما نعطيش l'action par défaut يمشي يلوج على l'action اسمها index. Donc, باش نمشيو تو للكونترولور ستودنت ونشوفوا qu'est-ce qu'elle fait cette méthode index. Donc l'action هي عبارة على méthode. Hein? Donc regardez ici. Donc réellement أنا كتبت student slash. Donc j'ai هنا le contrôleur student controller. Il a cherché la méthode index. La méthode index هذه ايش فيها؟ هنا il a exécuté la méthode find avec notre modèle اللي هو student qui correspond à la table student. معناها عبارة هنا find عملنا select étoile from la table student. Donc on a récupéré les données في object وبعدين les données هذوما في object بعثناهم sous le nom d'une variable object à qui? À une vue qui s'appelle index. Avec quelle méthode? Avec la méthode set. Donc set c'est pour envoyer une variable à une vue. Donc نمشي هنا الvue index .php. Voilà, هي الفاريابل $object اللي جاتنا. Donc هنا الvue هذه index.php elle va parcourir cette variable là et elle va afficher les données. B. Donc de la même manière احنا اذا كان نحبوا نعيطوا l'action هذه add normalement في l'URL on doit demander le nom de cette méthode là. B. كي نرجع للdocumentation officielle du WPMVC, regardez la deuxième possibilité d'écriture des URL. On peut taper par exemple un nom du contrôleur slash un paramètre ID اللي هو du type digit معناها شيفر. ينجم يكون البارامتر هذاك على شيفر ولا أكثر. Dans ce cas, qu'est-ce qu'il fait? Donc le routeur, il va demander l'action qui s'appelle show. Donc لو كان نجي هنايا نجي نكتب اسم الكنترولور ونتابي مثلا valeur 1 comme ça entrée. Donc regardez هنا il a affiché all student. منين جاتنا هاللينيا هذيا؟ دونك هذيا لو كان نمشي انا هنا للكنترولور نتاعي نورمالمون هنا on doit faire appel à une méthode qui s'appelle show. Donc show هنا ماهيش معناها ماهيش redéfinie في الكنترولور. Donc elle existe par défaut في الكنترولور اللي هريتينا منه اللي هو MVC public controller هذايا. Donc qu'est-ce qu'elle fait show هذه؟ la méthode هذه show كما نعرفوا كما لي ميثود الكل elle va appeler une vue qui s'appelle show. Donc كي نمشي هنا show regardez هذا اللين اللي قاعد يظهر لنا على الاكران. كان تحبوا نزيدوا هنا حاجه par exemple باش نتابي هنا الباليزه 3 وباش نكتب هنا nous sommes dans show. Voilà, dans la vue show. كي نرجع ونعمل actualiser regardez ها هو الميساج اللي كتبته nous sommes dans la vue show. Donc le troisième cas d'utilisation اللي هو هذا معناها هنا انا نجم نتابي اسم كنترولور وسلاش اكسيون وسلاش une valeur d'id وهذا احنا اللي استعملناه pour faire l'ajout. كتبنا كيما هكا student slash add slash شعمل il nous a affiché ce formulaire là. كيف صارت العملية؟ يعني هنا قلنا له برا عيط للكنترولور اللي اسمه student وعيط للميثود اللي هي اسمها add et on a passé un paramètre qui vaut
1. Donc réellement كي نرجع للكنترولور نتاعي دونك ريغاردي هنايا هذايا الكنترولور ستودنت كنترولر دونك عيطنا الميثود اد كما تعرفوا هنا lorsqu'on fait appel à une méthode automatiquement on va faire appel à la vue correspondante اللي هي add ايش عمل هو il a affiché ce formulaire là ومن بعد qu'est-ce qu'il a fait هنا فما ان تيست قاعد يستنى فينا لين نكليكو على البوطون بي تي ان اجوتي باش يريكوبيري لي دوني اللي بعثتهم لنا الفورمولير و دون سو كا اون فا لي ميتر دون ان تابلو $10 بارامز داتا وقت التابلو هذاك $10 بارامز داتا اون فا لاجوتي على تابل افيك لا ميثود كرييت داكور دونك هذه فهمنا بور معناها تقريبا كومون سا فونكسيون الروتاج في تو واش نحبوا نعملوا احنا الروت هذه بالنسبه لنا احنا ماهيش نظيفه معناها parmi les bonnes pratiques في الديفلوبمون ويب ماذا بينا نعملوا دي روت اللي نجم لي موتور دو ريشيرش يندكسيهم ونجموا حتى يكونوا زاد دي روت سامبليفي حتى لليزوتيليزاتور نتاعنا هذا دو بار دوتر بار ماذا بينا احنا اون ماسك لا ستركتور ريال نتاع لي ليان نتاعنا في السيت نمسكيهم على شكون على لي بيرات ما نفعوا باش نخلي اللين كيما هو كيما هكايا ماذا بيا نبدلوا انا باغ اكزومبل كوم سا انسكريبسيون اتيديون بالطريقه هذه دونك هكايا يولي عندي ان لين نظيف في الريفيرونسمون ينجموا لي موتور دو ريشيرش يفهموا شنو الكونتوني نتاعو وبالنسبه لليوتيليزاتور نتاعي il est facile à comprendre. Pour cela باش نمشي للدوكيومونطاسيون تكنيك توا باش نمشي نشوفوا كيفاش نعملوا une route personnalisée. Donc pour cela, il faut créer un fichier qui s'appelle routes.php تحت config تحت app et on va mettre dans ce fichier là le contenu هذا. Donc je vais prendre une copie d'une route باش ناخذ route الاولى copier. Je vais aller vers config وهنا تحت config je vais créer un nouveau fichier qui s'appelle route.php وفي الفيشي هذا je vais coller cette instruction là اللي جبتها من الدوكيومونطاسيون تكنيك. به الروت نتاعنا نحبوها دو لا فورم انسكريبسيون étudiant كيما هكايا ونحب l'utilisateur qui tape الروت هذه on va faire appel à quel contrôleur bien sûr on va faire appel à la contrôleur qui s'appelle student contrôleur نتاعنا وباش حاجتنا هنا حاجتنا بالاكسيون اللي هي la méthode qui s'appelle add. Donc j'enregistre ce fichier là نمشي توا للسيت نتاعي نتيستي هنا je vais faire entrer regardez il a affiché une erreur donc هنا قال لي الباج هذه هي انتروفابل. به هنا يرد بالنا كي نبدلوا حاجه في الروتور معناها فك الفيشي اللي اسمه root.php il faut activer désactiver et puis activer l'extension. donc باش نديزاكتيفيها تمام ونعاود نكتيفيها من جديد pour prendre en considération avec الروت جديده. regardez توا باش نرجع لنفس الباج je vais faire actualiser دونك ولات عندنا روت جديده اللي هي انسكريبسيون ايتوديون. نجم الروت هذه ناخذها ونمشي نزيدها للمنيو نتاعي باغ اكزومبل هنايا في ابارونس منيو نختار منيو ونجي هنايا نزيد ان لين بيرسوناليزي في المنيو نتاعنا جو في كولي سو لين لا ونسميه المنيو هذايا inscription. ok donc je vais l'ajouter le menu on va enregistrer notre menu توا كي نمشي للسيت السيت نتاعي معناها في الباج فوالا بون انا جي ديجا انا عملت انسكريبسيون. regardez كي نكليك على انسكريبسيون regardez nous afficher ce formulaire là. donc هنايا au lieu توا باش نتابيك الURL اللي كنا نشوفوا فيها donc dorénavant on va utiliser un URL propre. Merci pour le suivi, n'oubliez pas de s'abonner et de mettre like à la vidéo هذه.